พูดว่าความรู้ทางมนุษยศาสตร์เนี่ยอาจจะแทนศาสนาได้สำหรับคนในสังคมสมัยใหม่อันนี้เป็นวิธีคิดแบบเดิมนะคะทีนี้มนุษยศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยดิฉันคิดว่าได้เปลี่ยนวิธีทำวิจัยไปมากดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเพราะนักมนุษยศาสตร์เนี่ยไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะเข้าใจโลกและชีวิตที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วและซับซ้อนหรือเปล่านะคะถึงไม่เน้นการพัฒนาตัวตนของตัวเองเนี่ยให้มันแหลมคมเพราะว่ามันกินเวลายาวนานมากนะคะกว่าที่เราจะแหลมคมได้จนจะเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งอย่างเพโตรก็บอกว่าต้องศึกษาตั้ง55 ปีใช่ไหมคะคนในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีความมานะขนาดนั้นนะคะก็เลยให้ความสำคัญกับการหยิบยืมทฤษฎีหรือมโนทัศน์ใหม่ๆของสาขาวิชาอื่นเนี่ยมาใช้ซึ่งเป้าหมายก็เพื่อที่จะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงความผันแปรความแตกต่างความหลากหลายความซับซ้อนซ่อนเงื่อนความย้อนแย้งหรือความกำกวมในสังคมและในชีวิตของมนุษย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะคะวิธีการของมนุษยศาสตร์เนี่ยจึงมีความแตกต่างหลากหลายอย่างมากเลยขึ้นอยู่กับว่านักมนุษยศาสตร์แต่ละคนเนี่ยจะเลือกนำเอาวิธีวิทยาของศาสตร์ในสาขาใดมาใช้เป็นวิธีของตัวเองอาจจะกล่าวได้ว่าสหวิทยาการเนี่ยมีความสำคัญในวงการมนุษยศาสตร์มากขึ้นอย่างยิ่งเลยนะคะมีการใช้ทั้งทฤษฎีตัวแบบมโนทัศน์ทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ที่หลากหลายมากเพื่อจะเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์และสังเคราะห์มากขึ้นดิฉันยืมคำว่าตัวช่วยมาจากอาจารย์อนันต์นะคะอาจารย์ชอบสอนว่าให้ใช้มันเป็นตัวช่วยมีการใช้วิธีคิดใหม่ๆมากมายนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างมามีการมองวรรณกรรมศิลปะประวัติศาสตร์ว่าเป็นสิ่งประกอบสร้างทางสังคมมีการพิจารณาการเสนอภาพในตัวบทที่ศึกษาในฐานะที่มันเป็นวาทกรรมมีการวิเคราะห์วรรณกรรมและศิลปะในแนวสัญญาศาสตร์มีการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์วรรณกรรมศิลปะในแนวการรื้อสร้างมีการศึกษาวรรณกรรมรวมทั้งประวัติศาสตร์ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นวรรณกรรมชนิดหนึ่งนะคะในแนวอื่นๆอีกมากอย่างเช่นนวประวัติศาสตร์จิตวิเคราะห์สตรีนิยมเชิงวิพากษ์เพราะฉะนั้นมนุษยศาสตร์จึงแปลเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะเป็นมนุษยศาสตร์ที่เอื้อให้มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพและอิสระภาพที่จะคิดเป็นมีทัศนวิพากษ์สามารถตัดสินใจหรือมองเห็นทางเลือกในการแก้ปัญหาในการกำหนดการกำกับทิศทางความเปลี่ยนแปลงของชีวิตตนเองและสังคมได้ดีขึ้นช่วยให้มองเรื่องต่างๆจากแง่มุมใหม่ๆมองได้จากหลายแง่มุมมีศักยภาพสูงขึ้นที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองแล้วก็รู้จักตัวเองในแง่มุมใหม่ๆมากขึ้นช่วยให้เห็นถึงการครอบงำการต่อสู้การต่อรองการตอบโต้การปะทะการปรับเปลี่ยนและหรือการประสานทางวัฒนธรรมระหว่างคนต่างชนชั้นต่างชาติพันธุ์ต่างท้องถิ่นต่างเพศต่างวัยในบริบทที่หลากหลายจึงหวังได้ว่าความรู้ทางมนุษยศาสตร์ในอนาคตเนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นในการเสริมสร้างพลังทางปัญญาและความมั่นคงทางจิตใจความอ่อนไหวในอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพและอิสระภาพที่มนุษย์แต่ละคนจะสามารถนิยามความจริงความดีความงามในเชิงสร้างสรรค์จากจุดยืนและมุมมองของตนเองเพื่อจะเห็นพ้องต้องกันในบางเรื่องด้วยสติปัญญาอย่างแท้จริงและสามารถอยู่ร่วมกับคนที่เห็นต่างอย่างเคารพและเห็นอกเห็นใจทั้งตัวเองและคนอื่นไปพร้อมกันอันนี้คุณอานันต์ปัญญาลชุนเพิ่งจะพูดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะคุณอานันต์ปัญญาลชุนบอกว่าความอยากเป็นอิสระความอยากจะเป็นนายตัวเองความอยากมีความคิดเป็นของตนเองคุณไปห้ามไม่ได้ดิฉันอยากจะจบลงว่ามนุษยศาสตร์ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองไปค่อนข้างมากแล้วนะคะแล้วหลายๆท่านในที่นี้ก็พูดในการนำเสนองานของตัวเองเนี่ยว่าสิ่งที่ตัวเองเสนอเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเราเนี่ยเริ่มต้นนะคะที่จะเดินไปสู่มนุษยศาสตร์ที่จะปรับตัวอย่างมีพลังอย่างไม่สิ้นสุดขอบพระคุณค่ะ I'm going to summarize what Ajahn Sachon has just said. Some of her concluding remarks. It's not going to be everything, but
hopefully, if there's something that is not clear, Ajahn Saichon can help clarify afterwards as well. Ajahn Saichon see the knowledge derived from this conference and also from many researchers in the past decades in humanities as not a traditional kind of knowledge, but what he calls emancipatory knowledge. The question is emancipated from what? First, according to her, is emancipated from the state power. The knowledge critiques, reacts, and even resists the state that overpowers lives of the people and society. Secondly, it emancipated from the dominant paradigms in academia and in society. These paradigms are, for example, essentialist thinking, binary opposition, the belief in linear and single development of human society, compartmentalization of knowledge and life, and giving emphasis on only certain aspects of it. The paradigms also include patriarchal perception of gender relations. The most dominant paradigm in Thai society is the mainstream version of Thainess, which provides the basis for national culture and what becomes Thai ways of thinking. It also includes the belief that humanistic knowledge should be free of politics. Thai humanities then often aims to search for this ideal image of Thainess and to maintain the perceived Thai culture. In the past, it was to seek for what Thai state or Thai elite intellectuals define as beauty, goodness, and truth. The intellectuals are at pain to defend that Thai arts, language, religion, and literature are as beautiful and as good as the Western ones, and even better than them. This is humanities that concentrates on implanting such Thainess, including Thai morality, in people's mind. Nothing about critique nor a critical mind. Such humanities makes it difficult for Thai people and society to thrive in this fast-changing world. So, in what aspects is this knowledge derived from this conference and from the research in the past decades emancipatory? First, according to Ajahn Saichon, the group of people that the scholars in humanities are interested in are more diverse. They are no longer the elite, but more the middle and the lower classes. Second, it's not about essentialist perception of gender, but a more fluctuating one, such as in transgender studies. It's not about centralized and not a national way of perceiving people, but it's more about many ethnicities, such as in this conference, the group of Malayu, Khmu, Lao, and Thai people. It's less about nation state and more about local borders, about ASEAN, about the world. It's less about relations between states and more about relationship between people. Secondly, the social phenomena being studied are also more diverse. For example, the study of Mangkhut, the everyday practices of language as counterculture, including new types of communication that emerge on the cyberspace. The social movements that mobilize along the ethnic class and gender lines that attempted to change power relations, and also the very demarcation of such lines. The phenomena can include complexities of emotion, values, thoughts in the socio-cultural dynamics. It also pertains questions regarding love, self, hope, and fear. More diversity is also evident in the text or the media that the scholars are interested in, such as art, literature, architecture, paintings, photographs, films. There are more studies about law and legal codes. There are more studies about language, about rituals, about writings, including historical writings. The methodologies are also more diverse, more interdisciplinary, more theories, more models, more concepts, such as those borrowing from postmodernism, postcolonialism, cultural studies,
deconstruction, semiotics, discourse analysis, new historicism, psychoanalysis, feminist criticism, etc., etc. And therefore, the goal of such humanistic studies are more inclined towards critical thinking, resistance to the dominant discourse, towards an increase in the power and space for ordinary people, towards an ability to discern complexities in our surroundings, in our social, economic, cultural, political surrounding in order to cope with them better. It's also more inclined towards better understanding of self and others so that we can empathize more with others. In conclusion, it's a humanities that endows one with potential and freedom to think for themselves, for ourselves, with a critical mind, with the ability to design and see more options for dealing with problems, with new perspectives on changes and complexity in life and society. Moreover, it allows one to discern the patterns of dominance. On the other hand, it also allows us to find and redefine modes of resistance and interaction between peoples, cultures, localities, genders, and generations in different contexts. We hope that such a humanistic knowledge will have more role to play in empowering people. Thank you.สรุปก็จบเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ